Un doa sent twee Sorten von beleidje Menschen, ooda Menschen, waut sikj hia bennen beschluten, un daut sent dee, waut doa schlajcht behaundelt sent, un dee, waut doa jleewen, dee sent schlajcht behaundelt. Hey, sea gooda Morjes. Ekj frei mie, daut jie sent trigjjekomen vondoag. Ekj docht, jie wudden aule tus sitten un junt beleidicht feelen. Daut es aul daut säd. Dankscheen fa june Tiet nämen toom trigjkomen. Ekj sie schaftich, daut ekj kaun hia sennen. Wan du soo best aus ekj, dan jeit die daut nich sea scheen von dit Thema to vetalen, wiels wie jleichen nich von Dinja to vetalen, waut en onse Vegangenheit passieet sent. Wie jleichen nich von Dinja vetalen, waut ons han met wee jedonen. Besondasch wan daut noch soo wee deit. Besondasch wan wie daut noch meist nich kjennen loosloten. Un von Vejäwunk vetalen, dan jleew wie sea hastich, daut wie wellen bloos von june domme Dinja vetalen, waut jie doonen, un von de Sind, waut doa sent passieet. Un daut es daut latste Dinkj, waut wie wellen doonen, bloos von Dinja vetalen, wiels wie wellen ons aum sikj wee doonen, daut es krakjt daut Jäajendeel. Wie sent hia vondoag toop, wiels wie brucken nich pretenden, wie brucken nich ons soo oppstalen, aus wan doa nuscht es. Wie sent aula Menschen, ons es aula wee jedonen worden, wie doonen aula noch mol irjentwäm wee. Eenjemol hab wie daut met Fliet jedonen, eenjemol hab wie daut nich met Fliet jedonen. Menschen han ons met Fliet wee jedonen un eenjemol nich met Fliet. Oba ekj sie dankboa, daut soo väl von junt hia sent, wiels jie een opnet Hoat han toom horchen un een Hoat, waut doa werkjlich well frie sennen. Un daut freit mie. Ekj frei mie fa aul dee von junt, waut doa han jeauntwuat latste Wäakj. Un jie han woll jewesse Phone un säden, dee wieren sea beleidicht un aun de Phone un jie wieren jehalpen. Un ekj frei mie doafäa. Nu, wie deeden väaje Wäakj enorm väl grunzen, ooda nich grunzen, oba enorm väl aun de negative Sied konzentrieren, woo Menschen sent un waut dee doonen, woo dee en dit Jefenkjnis sikj bebuen. Un vondoag well wie een kjlien bät mea vetalen von de aundre Sied. Oba waut ekj hia well doonen, es, ekj well junt noch eemol wiesen, woo na, ekj well junt de Wajch wiesen von dit. Wiels wie läwen en eene Tiet, wua beleidicht sennen sea leicht es. Wie läwen en eene Tiet, wua nich bloos de Menschen buta onse vea Wenj, oba en de christliche Famieljes, en de christliche Ehes, en de christliche Kjoakjen, ha wie väl Menschen, waut doa kjamfen met dit, wiels wie jleewen emma wada, wie han een Rajcht, om ons beleidicht feelen, wan aundre han ons schlajcht behaundelt. Un ekj well bloos han, wie wellen nich nomm woaren ooda enschlopen to daut Thema, daut daut es eene Werkjlichkjeit. Eent von de Uasoaken, wuarom soo väl Verhältnissen opp aule Städen nich schaufen doonen, es nich, wiels wie han nich de rajchte Theologie, es de mieeschte Mol es et doawäajen, wiels Menschen, dee han nich vestonen met äare Jefeelungen ooda met äa Hoat to haundlen opp een Wajch, daut wie kjennen besondasch Beleidjungen un soone Dinja aun Sied schaufen ooda doamet haundlen un soone Dinja. Soo, mie jankat junt twee Sorten von beleidje Menschen vondoag to wiesen, ooda Menschen, waut en disen Jefenkjnis bennen sent. Daut jeft twee Sorten von Menschen, waut hia bennen sent. Kaun ekj junt waut froagen? Woo väl von junt sagen junt, jie brucken nich de Henj opphäwen, oba woo väl von junt sagen junt selfst latste Wäakj hia bennen? Woo väl von junt kjrieen junt to seenen, daut dit es, woo mie sitt? Dit es, wäa ekj sie, soo aus dit sitt mien Hoat. Ekj sie hia bennen, ekj sie beschloten, ekj well mie nich fein von mien Hoat to vetalen, ekj well mie nich aundre Menschen en mien Hoat nenn to loten. Woo väl von junt sagen junt hia bennen? Un doa sent twee Sorten von beleidje Menschen, ooda Menschen, waut sikj hia bennen beschluten, un daut sent dee, waut doa schlajcht behaundelt sent, un dee, waut doa jleewen, dee sent schlajcht behaundelt. Okay? Dee, waut doa werkjlich sent schlajcht behaundelt worden, un dee, waut doa jleewen, sent schlajcht behaundelt worden, sent uk hia bennen. Okay? Un wan du soone Persoon best, waut die haft äwa de Joaren, du hast die jelieet, bloos leicht beleidicht to sennen äwa aules, waut Menschen doonen, dan wudd ekj die sea Moot moaken, doo daut erforschen, see aus daut diene Aunjewanheiten sent, wua du die hast bloos jelieet, soo to horchen, aus wan aundre Menschen die nich jleichen. Besondasch soone Menschen, waut du en diene Famielje hast, Frind, Menschen, waut du waut Rom jäwen om die, lia die to denkjen, daut dee sent goanich emma jäajen die, wiels wan wie ons Vestaunt haben soo jelieet, daut Menschen emma jäajen ons sent, dan hia wie aul dise Dinja, waut dee kjeenmol jemeent haben. Soo lia die rajcht to horchen. Oba wan du soone Persoon best, waut du feelst die beleidicht, wiels Menschen haben die wee jedonen. Du feelst die beleidicht, wiels Menschen haben die oajch behaundelt, dan es dit vondoag fa die, wiels de groote Trubbel es, schau opp ons Screen, de groote Trubbel es, daut wie jleewen emma wada, daut wie haben een Rajcht beleidicht to sennen. Besondasch wan Menschen ons haben schlajcht behaundelt. Un je schlajchta dee ons behaundelt haben, je dolla jleew wie, daut ekj hab een right, ekj hab een Rajcht to mie beleidicht feelen. Okay? Je lenja du hia best benn jewast, je schwanda es daut to seenen, daut et es nich een Rajcht, waut du jekjräajen hast. Nu, jie haben daut veleicht meamol jehieet, oba ekj well daut wadaholen. Weet jie, woo dee doonen doa soo em Suden, woo dee doa doonen Open jriepen, hab jie mol jehieet? Doa en de Jungles, en de Woolt, woo dee doonen Open jriepen. Waut dee doonen es, dee haben doa Coconut Balls, dee doonen een kjlienet Loch rutsoagen, soo kjlien, daut een Op siene Haunt doa jrods nenn kaun, wan hee de Haunt op haft. Hab jie mol jehieet? Un dan doonen dee de Coconut Balls doa faustbinjen, aulawäajen em Woolt, un daut doonen de Jäaja, dee waut wellen Open jäajen ooda hunting. Un soo, dise Coconut Balls doa aulawäajen han saut met dise Lajcha doabennen, un doa doonen dee seetet Ries nenn schedden, waut de Open sea jleichen. Un dan komen de Open doa han, un de Open kjennen äare Henj doa nenn, wan dee op han, oba dan nämen dee daut Ries un dan kjennen dee äare Henj doa nich rut. Wiels de Fust es too groot, om dee doa rutnämen. Un dit es opp eenmol soo. Un soo waut dee doonen es, wan de Op ieescht dit seete Ries en de Haunt haft, daut Vestaunt es nich kluak jenuach, daut dee daut woat loosloten, om doa rut kjennen. Un dee helt aun daut Ries soo faust, daut du kaust doa hankomen, du kaust de Op doot schlonen, daut es waut dee doonen, oba de Op woat niemols loosloten. Bat dee doot es, obviously, dan lat dee loos. Oba daut es waut dee doonen, Open jriepen. Un du denkjst soo, daut es je stupid, daut sent uk Open, nich? Oba woo väl von ons doonen krakjt daut selwje, wan wie denkjen aun, wua wie faust sent? Un daut saj ekj nich bloos toom junt moaken noch domma feelen aus jie aul doonen. Ekj saj daut toom de Werkjlichkjeit wiesen, waut doa väl mol passieet. Wie jleewen, daut wie han een Rajcht aun waut faust to hoolen. Wie jleewen, wan Menschen ons han wee jedonen, besondasch wan dee ons han sea wee jedonen, soo aus dee han ons jeabused, dee han ons jemissbrukt opp irjent Wäaj, dan jleew wie, wie han een Rajcht, daut faust to hoolen. Oba wie denkjen doa nich aun, daut de Plon doahinja es von Soton. Weet jie noch, waut dee wia? Stälen, dootmoaken un vedoawen, right? Un daut es Soton sien Plon. Dän sien Ziel es, dee well Vehältnissen twei moaken. Dän sien Wajch, woo dee daut doonen well, es, dee well die moaken beleidicht feelen, ooda junt moaken beleidicht feelen, daut jie aun Beleidigung fausthoolen, un daut jie jleewen, daut jie han een Rajcht, junt doaraun faust to hoolen, soo daut et nich mea woat schaufen en een Vehältnis. Okay? Un daut es sea wichtich, daut wie dise Woarheit seenen. Wie han nu, horcht no dit. Daut es krakjt daut, waut die jeworden es. Un et es nich daut, waut die jeworden es. Oba waut emma die jeworden es en dien Läwen, du hast kjeenmol een Rajcht, beleidicht to sennen. Waut emma die jeworden es en dien Läwen, du hast niemols een Rajcht, aun Beleidigung faust to hoolen un sajen: "Ekj hab een Rajcht, dit Beleidigung faust to hoolen." Un daut es meist ondietlich, wiels dee han je mie soo wee jedonen, dee han mie soo domm jedonen. Oba du hast niemols een Rajcht, aun Beleidigung faust to hoolen. Ekj brukt dit Biespel latste Wäakj, ekj säd, daut es krakjt soo aus een Angel. Wan du jleefst, wan een Fesch jleeft, daut dee haft een Rajcht, aun een Angel faust to hoolen, dan jleefst du, daut wudd stupid sennen. Daut wudd dwautsch sennen. Aun een Angel faust hoolen un sajen: "Ekj hab een Rajcht doatoo", daut es goa kjeen Rajcht. It's not a right. Waut es daut? Daut es een Fluch, daut es een Jefenkjnis, daut es eene Faul, daut es waut, waut Soton brukt, om dien Läwen vebrukt moaken. Wie han nich een Rajcht, aun Beleidigung faust to hoolen. Un soo, daut es waut ekj well han, wie wellen seenen vondoag, un daut es de groote Woarheit. Un wäa emma du best, waut emma to die jeworden es, wie wellen ons lieren loostoloten. Wie wellen ons lieren, ut dit Jefenkjnis rut to komen. Wiels wie sent nich jemoakt om hia bennen sennen. Un soo, du kaust doa loosloten, un ekj weet, wan du doa best, wua du lang best hia bennen jewast, dan denkjst du, daut es nich mäajlich. Un daut es schwoa fa die, doa rut to kjikjen un sajen, daut du kaust nich mea fausthoolen aun de Dinja, waut Menschen die jedonen haben, daut es schwoa. Oba ekj well noch eemol sajen, du kaust doa rutkomen. Du kaust doa rutkomen, wiels daut es mäajlich, daut du doa kaust rutkomen. Un wan jie verje Wäakj nich wieren, dan well ekj bloos noch eemol gaunz kort trigjgonen. Wäa emma en daut Jefenkjnis von Beleidigung ooda von Onvejäwnis ooda von Bettanis bennen es, daut Jefenkjnis haft sest kjeena jebut aus du. Okay? Die haft doa kjeena nenjestoppt. Du hast eene Beleidigung no de aundre Beleidigung jenomen, du hast die en Jefenkjnis jebut doavon, oba kjeena bemuakt die doabennen, daut deetst du selfst. Un daut meent uk, daut du kaust doa rutkomen. Daut meent, daut du hast een Wajch doa rut. Nu, mau rajcht, excuse me. Mau rajcht, wan, see, em Oolen Testament, wua wie, em Oolen Testament wia daut soo dit. Een Tähn fa een Tähn, een Uag fa een Uag, daut wia daut Jesaz, waut wie hauden. Ooda waut de Juden hauden. Un daut es oppfaulent, woo mau rajcht em Oolen Testament de baste Jeschichten, waut wie finjen, sent dee, wua Menschen sikj nich leeten hia bennen beschluten. Hab jie mol jeseenen? Nu denkj mol aun de Jeschichten vom Oolen Testament, wua soon Jesaz wia daut, daut de baste Jeschichten sent dee, wua Menschen nich leeten sikj äa Hoat bemoakjen derch aule Sorten Beleidigungen ooda Onvejäwnis. Nu, ekj well daut gaunz kort erwähnen, wan jie de Jeschicht kjanen von Josef. Josef wia een junga Benjel, waut een grooten Droom haud, Gott haud am een Droom jejäft. Un Gott wull han, dee sull groote Dinja doonen un dee sull de Welt een Dach raden. Dan siene Breeda dochten aundasch. Un du jleefst eensjemol, daut du best en eene onmoakhaufte Famielje oppjewossen. Un dee han die een Rajcht wajchjenomen toom schaftich sennen, ooda dee han die een Rajcht wajchjenomen, waut emma. Wan du wieescht en dee Famielje oppjewossen, wua Josef deed, daut es noch een gaunz aundre Schicht ooda Level von eene onmoakhaufte Famielje. Okay? Du jennst diene Breeda un Sestren eensjemol waut doamet, oba dise Junges, dee wullen dän jinjsten Brooda dootmoaken. Ooda dee wullen Josef dootmoaken. Daut wia de Plon, dee wullen dän en Loch nenschmieten un loten veusen. Oba dan felt doabie, dee wullen am vekjeepen un soo, von ut daut Loch woat een Sklow. Von een Sklow kjemt hee en Jefenkjnis en Ägipten. Right? Un opp daut Enj von de Jeschicht sajcht daut, daut hee steit opp disem Podium un dee es doch dis groota Maun, waut de Welt raden kaun. Un nu, meist onjefäa 20 Joa, waut hee haft een domet Läwen jeläft, een sea groota Weedoag jeläft von aule Sorten, waut Menschen am deeden. Doa steit hee nu soo aus de tweede von wichtichste Persoon en Ägipten. Un dee haft een Rajcht, daut to doonen met siene Breeda nu, waut hee well. Kaun ekj die eene Froag froagen? Wan du beleidicht best äwa waut Menschen die jedonen han, wan du met eemol de Krauft haudst, de Menschen daut to doonen, waut die jankat, waut die wee jedonen han, waut wurscht du doonen? Waut wurscht du de Menschen aundoonen, wan du dee daut kust doonen, waut emma die jankat, un du haudst Krauft doatoo? Un dit es, waut Josef deed. Daut sajcht doa en 1. Mose 50, Varsch 20, daut sajcht, un dise Wieed hab jie probably aule mol jeläst, daut sajcht: "Jie muaken een beesen Plon jäajen mie", sajcht Josef, "oba Gott haud een gooden Plon fa mie. Jie wullen waut Beeset doonen, oba daut haft nich jeschauft." Waut Josef doa sajen deed, en aundre Wieed, es: "Jie wullen mie hia bemoakjen, oba jie haben et nich vollbrocht." Nu es daut mäajlich, fa de latste 20 Joa haft Josef en een Loch, en eene Sklowarie, en Jefenkjnis jeläft, oba dee es nich jebenn jewast. Daut, see, waut Josef doa sajen deed to siene Breeda, es, un daut hee daut loosloten kunn, es bloos dan mäajlich, wan dee fisisch en dit benn jewast es, oba de Trubbel wia, Josef sien Hoat wia nich mea doa benn. Josef sien Hoat wia frie. Josef sien Hoat wia nich jebenn. Un Menschen kjennen die veleicht Beeset aundoonen, un Menschen han die Beeset aunjedonen, oba daut kaust du entscheiden, aus du west dien Hoat doa benn han, aus du daut west buten han. Daut es diene Wol, aus du hia west fisisch en domme Omstend läwen, aus du dien Läwen lang west läwen met dien Hoat doa benn. Jesus molt dit Bilt bäta aus irjentwäa jemols haud kunt. Un jie weeten dise Jeschicht, daut Jesus hunk aum Kjriez, right? Dee hauden dän veacht, dee hauden dän veschmäten, dee hauden dän bloodrich jeschloagen, dee hauden dän de Näajel derch de Finja jedäwat, ooda derch de Henj jeschloagen un derch de Feet. Dee hunk doa aum Kjriez. Un loten deed daut soo aus dee wia hia bennen. Dee wia faust, oba dee wia wajch. Kjeena kunn Jesus faustmoaken. Un von aum Kjriez, wua dee hunk, weet jie noch, waut dee säd? Dee säd: "Voda, vejeft an, wiels dee weeten nich, waut dee doonen." Weetst, wäm Jesus vejäwen deed? De Menschen, wäm daut jedonen haud. De Menschen, wäm daut Weeste jedonen hauden. Dee vejeef aule von ons doa aum Kjriez. Daut sach soo aus dee wia em Jefenkjnis, dee wia en domme Omstend, oba en sien Hoat wia frie. Un daut es eene Entscheidunk, waut du un ekj moaken motten. Un daut es eene Entscheidunk, waut du un ekj moaken kjennen. Wie haben de Wol, aus wie wellen bloos en domme Omstend wonen, ooda wan wie en domme Omstend sent, noch ons Hoat doa bennen haben. Un daut es, waut Gott nich well haben, du saust doonen. Gott well haben, du saust een opnet Hoat haben. Gott well haben, du saust frie sennen. Gott well haben, du saust eene frie Persoon sennen, hia soo. Nä, de Omstend, dee loten nich emma schmock. De Omstend sent nich emma fein. Un waut ekj well haben, jie sellen seenen, es, en de Tiet, wua wie läwen vondoag, doa jleew wie onbedinjt, daut wan Menschen waut jäajen ons haben, un wie sent doa nenjelieet äwa däm. Aus Christen besondasch. Ekj sie Gott sien Kjint. Ekj hab mie bekjieet. Ekj hab nu aul fa soo väl Joaren Goodet jedonen un Jelt jejäft un aule Dinja. Soo Gott mott fein sennen to mie. Mie mott waut Goodet passieren. Un wan onse Omstend dan met eemol domm loten, dan lot wie ons Hoat uk fuaz beschluten, wiels wie sent nu beleidicht, daut daut nich aula fein schaufen, daut Menschen nich aula fein sent to mie. Weet jie daut, daut de ieeschte Kjoakj, nodäm daut Jesus em Himmel fua, Jesus selfst mol een Bilt wia daut to doonen, wan Dinja domm schaufen, du kaust wäajen dien Hoat, brukst daut nich loten beschluten. De ieeschte Kjoakj, waut doa wia, dee läwden soo aus wan Menschen mie waut doonen, daut es een Väarajcht. Wan du mie nich jleichst, daut es aun die. Ekj woa doawäajen doonen, waut doa rajcht es. Ekj woa mie nich loten beschluten. Ekj woa goode Entscheidungen moaken, waut du deist, daut es opp to die, oba ekj woa entscheiden, daut Rajchte to doonen. Un wie seenen äwa un äwa un äwa de nietestamentliche Varschen, waut dee dolschriewen deeden un woo dee läwen deeden. Un wie woaren junt dee jäwen en june small group forms, oba 1. Korinta 6, Varsch 7, Jakobus 1, Varsch 2, un eene gaunze Rieej von Varschen, waut doa sajen, daut wan Menschen doamet von die sent, wan Menschen die beleidjen, Jesus säd, daut wia äwahaupt nich mäajlich, daut Beleidjungen nich komen wudden, dee wudden doa sennen, oba daut es opp to die, aus du daut west loten die betta moaken ooda bäta moaken. Daut es opp to die, aus du west daut loten een Jefenkjnis rombuen bie die, ooda aus du west daut aus een Väarajcht aunseenen, daut du vesocht woascht. Daut du daut west aus een Väarajcht aunseenen, daut du jeprooft woascht. Daut es opp to die. Un en de Welt, wua wie läwen vondoag, doa jleew wie daut nich. Wie jleewen nich, daut ekj nich bruk. Un wie läwen en eene Welt, wua wie aules kritisieren, nich? Besondasch en de christliche Welt. Dee Kjoakj deit soont, ekj wunda, wuarom dee soont doonen. Soo dan saj wie aule Sorten äwa de Kjoakj un dan fellen dee sikj beleidicht, dan sajen dee waut äwa ons, dan fellen wie ons beleidicht. Wan doa een Prädja mol irjentwaut sajcht, twee mol twee es vea, dan froag wie, woo weetst du daut? Wie kritisieren aules un wie wellen aules. Un dan fellen wie ons beleidicht, wan doa een waut sajcht. Right? Daut deit nich bloos en de Kjoakjen soo, daut deit en de Famieljes soo. Wie sent soo jelieet. Un daut haft doamet to doonen, daut aules, waut doa passieet to ons, jieda kjlienet Dinkj, waut Menschen doonen, jleew wie, wie haben een Rajcht, om ons beleidicht feelen un doa bennen faust woaren. Un ekj well eene Jeschicht to junt läsen. Un daut es eena von de guys, waut doa em Nieen Testament läwen deeden. Daut es äwahaupt een interessaunta guy. Hab jie mol von Paulus jeläst, waut hee deed? Daut wia een bät soon guy, daut ekj woa gonen doonen, waut emma ekj well. Un wäa emma daut nich well doonen, dee kaun sikj weeten ooda pulen, nich? Wie haben de Jeschicht von Paulus en Aposteljeschicht. Ekj well met junt toop läsen. Ekj wensch, jie wudden june Bibel nämen. En Aposteljeschicht, Kapitel 16, ekj well junt gaunz kort dän Kontext jäwen. Daut sajcht doa, daut Paulus un siene Metjunges, dee wieren opp dise eene Städ, dee gonen een Dach bäden. Soo, dee gonen nich no de Bar, dee gonen bäden. Un soo, dee sent opp dän Wajch doahan un daut es wichtich, daut jie daut Poat vestonen, because dee doonen Goodet, dee doonen evangelisieren, dee doonen Menschen de goode Norecht von Jesus vetalen un aul, dee proowen de Welt to jewennen fa Jesus, daut de Welt daut woat bäta gonen. Soo, nu gonen dee bäden un daut sajcht, doa kjemt eene Fru an hia aun un daut es eene Woasajerin, daut es eene Fru, waut de beese Jeista haft un dee deit woasajen fa äare Wieed, dee es jeeejent bie aundre Mana, waut doa dee brucken doonen toom äa Business wausen un soo wieda. Eene interessaunte Jeschicht. Oba anyways, dee kjemt Paulus un siene Frind hinjaraun un de Jeschicht aules doa to Enj. Un aum näakjsten Dach deed hee daut wada un wada un wada. Un Paulus woat oolt, mau eemol dreit hee sikj om, dan deed hee de beese Jeista utdriewen von dise Fru. Hab jie dee Jeschicht jeläst? Un dan sajcht et, daut es dit en Aposteljeschicht 19, Varsch 16, Varsch 19. Daut sajcht doa, aus äare Herren, daut meent de Fru, äare Herren sagen, daut äare Hopninj opp Jewenst wajch wia, neemen see Paulus un Silas un schlapten dee opp dän Moakjtplauz ver Jerecht. Soo, aus Paulus un Silas dit jedonen haben to de Fru, nu sent de Wieed von de Fru doll, un nu doonen dee met Jewault en Moakjtplauz. Ieescht wua een grooten Mercado, wua een Deel Menschen sent, doa schlapen dee han. Dan sajcht et Varsch 20, dee brochten dee ver äare Rechta un säden: "Dit sent judische Mana un brinjen onse Staut en Oppruar." Varsch 21 sajcht: "Un waut see lieren, kjenn wie nich aunnämen un nich metmoaken, wiels wie Reema sent." En aundre Wieed, waut de Menschen doonen, dee schlapen Paulus un Silas ver dise gaunze Häad Menschen, dan sajen dee: "Kjikj mol, dise Junges hia", dee proowen de Menschen auntohitzen jäajen dise Junges un sajen: "Dit sent domme Menschen." Okay? Dan sajcht et Varsch 22: "Un daut Volkj räajd sikj opp." Some Menschen sent fein toom ons jäajen aundre Menschen dreien. Daut sajcht, daut Volkj räajd sikj opp, jäajen an to gonen, un de Rechta befoolen an, de Kjleeda vom Kjarpa to rieten un an to vehäwen. Soo de Rechta, waut doa nu sent, dee moaken daut gaunze Volkj Moot, dee sellen dise Junges hia nu de Kjleeda vom Kjarpa rieten un dee mol goot vekloppen. Daut sent domme Omstend. Besondasch wan du hast wult waut Goodet doonen. Besondasch wan du waut Rajchtet deetst. Right? Un soo waut passieet es, dee plonen nich bloos waut doamet to dise Junges to doonen. De näakjste Varsch sajcht, Varsch 23 sajcht, un aus see an goot vekloppt hauden. Ekj well hia soo oppmoakjen, wiels nu es daut nich mea de Wellen, nu haben dee dän. En jewesse Äwasatunk sajen, dee haben dee severely, sea, sea, sea derchjeschacht. Lota, wan jie läsen, dee haben bloodje Räajes. Dee haben dee sea, sea veschloagen. Okay? Nich bloos haben dee dee veschloagen un gonen loten, daut sajcht, dee schmeeten an en daut Jefenkjnis. Okay? Daut es nich goot jenuach, dee bloos dän Räajen bloodich to kjielen, nu motten dee no een Jefenkjnis nämen. Un befoolen dän Jefenkjniswajchta, an secha to hoolen. Varsch 24 sajcht daut, un dee, daut meent de Jefenkjniswajchta, wiels daut von am velangt wia, wort, daut, wiels daut von am velangt wort, stoppt an em bennaschten Jefenkjnis. Daut es nich bloos goot, dee em Jefenkjnis nämen. Dee sellen doa soo bennen sennen, wua de domme Menschen sent. Doa soo, wua daut secha es, doa soo, wua daut domm jeit, doa soo, nich bloos em Jefenkjnis, oba doa, wua, doa wiet bennen. Un dan noch doatoo sajcht daut, dee schloten äare Feet en Klotz nenn. Soo, hia sent Paulus un Silas. Dee wullen waut Goodet doonen un dee deeden waut Goodet. Okay? Oba nu haben dee de gaunze Welt, nich de gaunze Welt, oba eene groote Häad Menschen jäajen an jedreit. Un nu haben dee dee goot dän Räajen veschloagen un gaunz bloodich jekjielt. Haft daut mol wäa to die jedonen? No? Un bloos daut du weetst, daut es toom beleidicht feelen. Dee haben en Jefenkjnis nenjestoppt. Doa em deepsten Jefenkjnis, wiet doa, wua daut domm jeit. Un nu haben dee doa de Feet en eene Fau ooda en eene Klotz nenjesat, wua dee nich rut kjennen. En aundre Wieed, dee sent doa en Kjäden bennen, dee sent doa faust. Un daut es een Jefenkjniswajchta, dee pausst doa opp. Un dit es de Städ, wua Menschen de mieeschte Mol äa Hoat bebuen. Wan du hast waut Goodet jedonen un du hast erwoat, dee woaren waut Goodet doonen to die. Wan du hast daut Rajchte jedonen un du wenschst, dee wudden daut Rajchte doonen to die. Oba nu met eemol best du ieescht von Jefenkjnis bennen, du best wua en schlajchte Omstend, wua daut sea domm jeit. Un soo, dit es wua Menschen aunfangen Wenj to buen. Dit es wua Menschen sikj aunfangen to beschluten un aunfangen betta to woaren un sajen: "Okay, wan dee nich well, dan woa ekj uk nich. Wan Gott nich kaun no mie oppaussen, dan woa ekj uk nich no mie oppaussen. Wan Menschen nich woaren Goodet to mie doonen, dan woa ekj uk nich mea Goodet doonen. Wan Menschen mie woaren wee doonen, dan woa ekj uk wee doonen." Dit es wua Menschen aunfangen sikj to bebuen. Un soo Paulus un Silas, dee wieren en dise Omstend, Dee hauden sikj sult beleidicht feelen. Dee hauden een Rajcht, sikj beleidicht to feelen, nich? Wiels wie weens wudden jleewen, wan du hast een Rajcht, die beleidicht to feelen, wan dien Maun ooda Fru eenjemol nich sea nice es to die, ooda diene Kjinja, ooda dien Pastor nich sea fein sajcht to die. Wie jleewen, wie haben een Rajcht, ons beleidicht to feelen. Oba dise Junges hauden een Rajcht, sikj beleidicht to feelen, wan eent wäa haud, nich? Ooda hauden dee? Un ekj jleew, jie weeten, waut doa passieet. Un ekj woa dän näakjsten Varsch to junt läsen, wiels dit es wichtich to vestonen. Daut sajcht Varsch 24: Oba medden en de Nacht bäden Paulus un Silas. Wie wudden uk, nich? Wan Menschen ons schullen soo domm behaundlen, dan wudd wie uk bäden. Oba wie wudden bäden, daut Gott dee wudd gonen doot moaken. Gott, doo dee mol krakjt soo aus dee mie doonen. Kaun ekj die eene Froag froagen? Wan eent wäa die wee deit, un du foascht noch mol bie dän sien Stua, bie dän sien Hus, ooda du bejäajenst dee, waut bätst du fa dee Persoon? Wan eent wäa die wee deit un du die woagst fa dee Persoon to bäden, waut bätst du fa dee Persoon? Jedenfaulls, Paulus un Silas, daut sajcht, dee bäden en de Meddenacht. Un daut sajcht nich bloos dee bäden, daut sajcht doa wieda, daut sajcht, un sungen Leeda Gott to lowen. Daut es waut dee deeden. Dee bäden un dee sungen Leeda, dee fungen aun to worshipen, dee fungen aun to priesen. Un dee lowden Gott. Nich fa de beese Dinja, waut Gott jedonen haud. Dee lowden Gott. Okay? Nu, ekj well han, du saust een poa Dinja vestonen von dee. Un ekj well die een poa Punkten jäwen. Un ekj wensch, du wurscht doaraun denkjen, wan nich, dan woa wie dee dan en Blaut, un daut jie derch de Wäakj doa kjennen von vetalen. Oba aus Paulus un Silas jebät hauden un jesungen hauden un aunjebät hauden, waut doa passieed es daut näakjste, daut Jefenkjnis daut bruak opp. Un de Jefenkjniswajchta, dee wull sikj doot moaken, wiels wan hee daut nich wudd selfst jedonen han, de aundre Menschen, waut doa äwa am wieren, dee wudden daut nich jedonen han. Daut wia de Räajel en de reemische Rikj to dee Tiet. Soo, dee wull sikj daut Läwen nämen. Paulus, dee schricht met aules, waut hee haft, doa han, sajcht: "Doo die kjeen Schoden." Un dan kjemt daut doa, wua de Jefenkjniswajchta, dee kjemt doa met een opnet Hoat han un sajcht to Paulus un Silas: "Waut mott ekj doonen?" Un Paulus sajcht: "Nemm Jesus aun." En aundre Wieed, jleew aun Jesus un du un diene gaunze Famielje woaren jerat woaren. Un kjemt daut doa, wua Paulus un Silas, deeselwje Maun, waut ieescht em Jefenkjnis bewoaren deed, dee fangt aun de Räden to wauschen un to halpen. Daut es waut doa no däm kjemt. Oba ekj well een poa Dinja han, jie sellen von dee moakjen, un daut es, Paulus un Silas, dee hauden een poa Dinja jeentscheet, un daut es wichtich, daut wie dee lieren. Daut es wichtich, daut wie dee lieren, un ekj well hia soo naun. Doa sent een poa Dinja, waut Paulus un Silas deeden, daut dee äa Hoat nich leeten beschluten. Un ekj hop, dee Dinja näm wie fa ons, because dee sent nich bloos fa Paulus un Silas, dee sent fa ons Hoat wichtich to vestonen. Un ekj jleew eejentlich, daut es de gaunz eensje Wajch, daut du un ekj äwahaupt kjennen wajchbliewen. Daut es waut Josef deed, daut es waut Jesus deed, daut es waut Menschen deeden, daut dee kunnen domme Omstend sennen, dee kunnen irjentwua sennen, oba äa Hoat wia nich doabennen beschloten. Un ekj well een poa Dinja jäwen, sie reed, ekj well met Bosich äwagonen. Un eent von de Dinja, waut dee deeden, om nich betta woaren en de Medd von aul dit, es dee deeden Bosich, de Beleidjunk, ooda dee deeden schwind gonen loten. Un daut es eent von de wichtje Dinja, waut wie motten lieren, wiels wan die wee jedonen woat, je lenja wie fausthoolen aun daut, waut Menschen ons wee doonen, je schwanda es daut loostoloten. Un daut sajcht en dän Tekst, daut Paulus un Silas deeden en de Meddenacht, fungen dee aun to bäden un to sinjen. Okay? Nu, ekj weet nich, waut dee bat dan deeden. Ekj weet nich, woo väl Stunden tweschen wieren. Ekj stal mie väa, daut dee han sikj een Stekj beleidicht jefeelt. Ekj weet nich. Oba daut es goanich mäajlich, daut du nich woascht wee jedonen. Jesus sajcht äwahaupt, dee sajcht, daut es nich aundasch mäajlich, aus daut Beleidjungen komen woaren. Daut es goanich aundasch mäajlich, aus daut Menschen die woaren wee doonen. Because wie läwen en eene vebroakne Welt met vebroakne Menschen un wie doonen ons om sikj wee. Soo, daut es mäajlich, daut Paulus un Silas doa stoot sauten un see dochten: "Na Gott, dit es aules, waut wie kjrieen fa tru sennen to die." Ekj weet nich, waut dee deeden. Oba een Dinkj weet ekj, dee wachten nich bat zemorjes, bat dee aunfungen to priesen un to lowen fa de goode Dinja, waut Gott deed. Dee wachten nich bat zemorjes. Un ekj well han, du saust daut eene Prinzip en dien Läwen lieren, un daut es wichtich. Nich bloos von dise Jeschicht, oba von dän Kontext von de Bibel. Besondasch wan wie Jesus siene Prinzipien von Vejäwunk lieren. Vejeff ea aus lota. Because daut Jefenkjnis, wua wie ons Hoat bennen beschluten, dee woat jebut von eene Beleidjunk no de aundre Beleidjunk no de aundre Beleidjunk. Daut passieet nich äwa Nacht, daut passieet en eene lange Tiet. Un je lenja wie aun de Poles fausthoolen, je fausta woat ons Jefenkjnis. Un wan du die kaust lieren, schwind to vejäwen, wan du daut kaust lieren to detecten ooda to entowoaren, soo schwind aus Menschen die wee doonen, nich doaraun fausthoolen. Because eenjemol, daut feelt sikj uk noch fein, nich? Jana haft mie wee jedonen, dee haft waut doamet to mie jesajcht, soo ekj woa weens waut Smorjes doaraun hoolen. Un ekj woa die waut sajen, daut kjemt kjeenmol fein ut. Wan du woascht lenja aun fausthoolen, dan woat Soton doa wieda nenn klappen. Ooda doa woaren Wartlen aun wausen. Un je lenja du doaraun helst, je schwanda es daut doa rut to rieten. Doo daut schwind. Un mau rajcht ea Menschen sent jekomen die froagen. Un daut es een wichtjet Prinzip, waut väl Menschen, mau rajcht Christen eenjemol sajen, du brukst goanich vejäwen. Wan dee nich komen aufprakren, dan brukst du goanich vejäwen. Daut es nich rajcht. Okay? Paulus un Silas wachten goanich, bat dee kjeemen aula ne Vejäwunk froagen, wäarent doa vekloppt haud, ooda de Tempelwajchta, Jefenkjniswajchta kjeem un sorry sajen. Dee leeten daut loos. Dee leeten daut schwind loos. Menschen brucken goanich ieescht no die komen ne Vejäwunk froagen, ea du dee kaust loosloten. Okay? Wiels du deist vejäwen, toom dien ieejnet Hoat frie moaken. Du deist vejäwen, daut Soton nich woat ne Fence rom dien Hoat buen. Un soo, vejäw ea aus lota, vejäw schwind, ooda lot schwind loos. Daut tweede Dinkj es, un, oh, ekj weet nich, waut ekj dit well een poa Wieed sajen, oba ekj woa doawäajen. Välmol ha wie jedocht, daut vejäwen es vejäten. Besonda en onse Kultua, wua wie sent. Wan ekj, ha jie mol daut Sprichwuat jehieet, wua Menschen, nich Sprichwuat, oba Menschen brucken daut en onse Omjäwunk, soo aus dit to sajen, ekj woa die daut vejäten. Ha jie mol jehieet? Ekj woa die daut vejäten. Daut es sea bekaunt en onse Welt, en onse dietsche Welt, wua Menschen sajen, ekj woa die daut vejäten. Un met daut meenen dee, daut ekj woa die daut vejäwen. Vejäwen un vejäten sent twee veschiedne Dinja. Wan ekj saj, ekj woa die daut vejäten, besonda wan du mie hast sea wee jedonen, ekj woa die daut niemols vejäten. Ekj kaun daut goanich vejäten. Gott kaun entscheiden to vejäwen un to vejäten. Daut sajcht en de Bibel. Oba ekj un du, ons Vestaunt es jemoakt, daut de Dinja, waut wie doonen, du woascht met de Tiet wenja un wenja aun denkjen, wan du aun aundre Dinja focussen deist. Oba jewesse Dinja, waut Menschen die jedonen haben, dee woascht du niemols vejäten. Oba du kaust die doawäajen vejäwen. Un vejäwen meent bloos eefach, du kaust daut loosloten. Du kaust dän Auftrakja loosloten, daut dee die nich waut doot moaken, oba du kaust uk loosloten, daut du die nich bebuen deist. Vejäwen meent nich vejäten. Because hia es, wua Soton väle Menschen to hoolen kjricht. Ekj hab daut vejäft. Morjen felt mie daut wada bie. Un dan jleew ekj, ekj hab daut nich vejäft, because ekj hab daut nich vejäten. Vejäwen un vejäten sent twee veschiedne Dinja. Soo Paulus un Silas, bloos daut jie weeten, disen Breef, ooda disen Jeschicht von Aposteljeschicht schreef Lukas lota. Wäa jlikj vetald de Jeschicht von waut ento jeworden wia? Well, Paulus un Silas vetalden de Jeschicht, right? Soo daut dee kunnen doljeschräwen worden en de Bibel. Hauden dee daut vejäten? Nä, dee hauden daut nich vejäten. Veleicht haben dee daut vondoag noch nich vejäten, I don't know, oba de Dinja, waut doa passieet wia, dee vegoten dee, oba dee vegowen dee. Dee vejeewen schwind un dee vejeewen, ah jo, dee kunnen nich vejäten, waut dee jedonen worden, oba dee kunnen wäajen loosloten. Daut näakjste es, un dit wia grulich wichtich, besonda en onse Community, wan du west vejäwen, du brukst die doawäajen nich met de Menschen veseenen. Nu, ekj saj dit nich leichtfoadich. Vejäten un veseenen sent twee veschiedne Dinja. Vejäwen un veseenen sent twee veschiedne Dinja. Wan ekj vejäwen doo, daut es en mien Hoat. Veseenen, reconciling, daut brukt twee Menschen, daut brukt twee Sieden. Vejäwen brukt bloos eene. Oba veseenen brukt twee Menschen. Nu, wan du west met eene Persoon toop läwen un met väle Menschen sell wie toop läwen, wie sellen veseenen. Wan du waut jäajen mie hast, du saust no mie komen vetalen. Wan ekj waut jäajen die hab, ekj saul no die komen vetalen. Wan wie wellen toop enne Kjoakj läwen, wan wie wellen toop enne Kjoakj schaufen, wie wellen toop enne Community haben, wie sellen ons vejäwen, wie sellen ons veseenen. Nich bloos vejäwen, oba veseenen. Okay? Wan du west met diene Fru noch lenja toop läwen, ooda met diene Kjinja lenja toop läwen, ooda met diene Elren, met dienen Maun toop läwen, dan saust du die veseenen. Du saust vejäwen un jie sellen veseenen. Oba doa sent Cases, wua wie nich veseenen kjennen. Un eenjemol nich mea veseenen sellen. Toom Biespel, wan du best abused jeworden, wan du best sexually missbrukt jeworden bie Kjinja, un vejäwen es aun die, daut du kaust frie woaren un aundre Menschen nich wellen doot moaken, fa dien ieejnet Goot. Oba du brukst die nich veseenen met de Menschen, because daut moakt dän Trubbel väl mea, väl schlemma. Un soo daut moakt daut, daut dee die wada kjennen abusen un brucken, eenjemol wan dee Dinja, ekj kaun dän Unjascheet vestonen. Vejäwen meent nich veseenen. Un soo sent twee sea veschiedne Dinja, wua väle Menschen sikj nich met Rot weeten. Un soo, wan du sust met wäm toop läwen, dan veseen die met dee, krakjt soo goot aus vejäwen, oba wan daut nich, dan nich. Daut näakjste es dit, un dit weet jie goot. Un soo grulich, sea wichtich, daut wie daut seenen, oba wan du west opphieren met dien Jefenkjnis buen rom dien Hoat, dan woascht du motten aunfangen, die emma beleidicht to feelen äwa waut Menschen doonen un aunfangen, de goode Dinja to seenen, waut Menschen to die doonen. Besondasch wan du die hast jelieet, daut Menschen sent aulemol aula domm to mie. Un Menschen doonen mie aula Dommet. Paulus un Silas, dee lowden Gott, dee dankten Gott, wan daut uk nich soo wia utjekomen aus dee wullen. Okay? Dee sagen noch goode Dinja. Dee sagen noch feine Dinja. Un soo, doa kjemt eene Tiet, wua wie ons motten ons Jedanken shiften. Wie motten dän aundasch aundreien. Because dit es waut sea leicht passieet. Wan mie oajch behaundelt woat, dan kaun ekj Gott beschuljen, ekj kaun aundre Menschen beschuljen, ekj kaun emma aundre Menschen de Schult jäwen. Ooda ekj kaun miene Jedanken mol doa fuat dreien äwa waut Gott oajch deit, Menschen oajch doonen, un doa han dreien, wua goode Dinja passieren. Because de mieeschte Menschen, waut en Beleidigung setten, well wie bloos mol diene Ehe toom Biespel nämen. Dee von junt, waut befriet sent. Wan jie jewant sent, junt emma beleidicht to feelen wäajen jun Ehepartner, waut dee deit, je dolla du bloos aun daut kjikjst ooda focussen deist, waut dee oajch doonen, je weinja goode Dinja sitst du, waut dee deit. Un jie jleichen junt. Jie wieren mol doa, wua jie junt jleichten un jie jleichen junt gootmäajlich noch. Oba jie feelen junt äwa aules beleidicht, waut jie aun sikj doonen to junt. En eene Famielje passieet daut soo, en Kjoakjen passieet daut soo. Un soo, wan wie aunfangen, ons Jedanken to shiften von wua Menschen aules oajch doonen, bat wua wie seenen, daut doa es noch goode Dinja en dise Welt un Menschen doonen Goodet un wie woaren daut doafäa aunnämen, daut de Welt, du brukst nich aul dise domme Dinja hieren. Un soo, daut es waut Paulus un Silas deeden, right? Dee wieren doa en domme Omstend, dee wieren doa faust, dee wieren fisisch jebunden, oba äa Hoat wia doa buten un dee wieren frie, mau wan äare Feet doa faust jeklatst wieren, because dee neemen sikj väa. Un daut es eene Entscheidunk, waut wie haben, leewa aun daut Goode to konzentrieren aus aun daut Schlajchte. And by the way, Gott auntobäden schauft ea noch schwoa, wan du beleidicht best äwa Gott. Okay? Daut Jäajendeel es uk Woarheit. Daut je dolla du die väanemst, du woascht Gott lowen un priesen fa de goode Dinja, waut hee deit, je weinja schlajchte Dinja sitst du, waut doa passieren. Besondasch en Gott. Right? Un soo, daut es wua wie jeheelt woaren, daut es wua wie frie woaren. Un by the way, hia es een wichtjet Dinkj. Paulus un Silas, dee deeden nich bäden un Gott aunbäden, om daut äa Hoat sull frie woaren. Paulus un Silas, dee bäden wiels, ooda dee bäden nich, om daut see wullen frie woaren. Dee bäden, daut äa Hoat sull frie woaren, ooda dee bäden, wan äa Hoat frie wia. Oba de Nokomen doavon wia, daut äare Omstend endren. Daut passieet sea väl mol uk, right? Daut, wan ons Hoat ieescht frie es, dan met eemol endren Dinja en ons Läwen. Daut näakjste es, un dit es een wichtja, dit es een wichtja, waut jie motten vestonen. De Fient von dien Fient es de werkjlicha Fient. Un je ea wie daut kjennen bejriepen, je bäta woat daut schaufen, daut du woascht die nich beleidicht feelen. Wan irjentwäa die beleidijen deit, daut es kjeenmol de werkjlicha Fient. Weet jie, wäa hinja de Persoon es, waut die, na, beleidijen deit? Daut es Soton selfst. Soton well die krakjt soo goot aus dee, wäa die beleidijen deit, vebrukt moaken. Un soo, Paulus un Silas, dee wellen disen Maun raden. Paulus well dän raden von waut? Na, von Soton. Hauden dee sikj fa am oppjestalt? Nä, dee hauden nich, oba dee wellen doano raden un halpen, because Soton es doa hinja un dee well aules vebrukt moaken. Un daut latste well ekj gaunz kort erwähnen, well ekj daut twee Sinden von nu oppikjen un doa wieda met gonen, oba daut es dit. Jesus well dien Hoat heelen. Un daut wensch ekj, jie wudden vondoag nich vejäten. Un ekj well daut hia schluten, oba ekj well han, du sust dit vestonen. Jesus well dien Hoat heelen. Jesus well nich han, du sust daut vestäakjen. Jesus well nich han, du sust daut numbing. Jesus well nich han, du sust daut betäuben. Jesus well nich han, du sust daut irjentwua faust saten. Jesus well die frie moaken, dee well die heelen. Un dit es daut, waut ekj well han, jie sellen vestonen von dise Morjes, because wan wie von dit Thema vetalen, daut es mäajlich, daut hia irjentwua eena von junt sett ooda horcht un dee sajcht, ekj jleich nich von dit Thema to hieren, because daut moakt mie aun miene Vegangenheit denkjen, daut moakt mie denkjen aun waut domm dee to mie jewast sent, daut moakt mie denkjen, waut domm ekj sie, daut moakt mie, daut es daut latste Dinkj, waut Jesus well doonen. Un wan du hia vondoag zemorjes setst un du feelst die aunjeroopen un aunjeschieet aun dien Hoat, wan de Heilje Jeist doa kloppen deit, wua du best, Daut es nich wäajen dee well die wee doonen. Daut es nich wäajen dee well die bloos enne Schaund brinjen. Daut es nich wäajen dee well to die sajen, du hast bloos aules oajch jedonen. Jesus well nich mol aun de Sind fokussen ooda konzentrieren. Jesus well aun diene Frieheit konzentrieren. Jesus well die loosmoaken. Oba eenjemol, wan wie von daut Thema vetalen, ea wie kjennen frie woaren, dan mott wie eemol een poa Schrett trigj gonen un sajen, dit es wäa ekj sie. Dit es waut doa to mie passieet es. Dit sent de Dinja, äwa waut ekj mie beleidicht feel. Dit sent de Dinja, waut aundre Menschen mie jedonen haben. Ekj well doa nich aun denkjen, oba ekj well een poa Doag ooda een poa Joa ooda veleicht waut miene Kjintheit trigj ekj eemol sajen, ekj sie wee jedonen worden. Because ea wie daut aunerkjanen, daut wie daut doa haben, kaun et nich jeheelt woaren. Un daut es waut Jesus well doonen. Un vondoag zemorjes, wan du hia best, ekj wudd junt jlikj froagen opptostonen, wäarent daut Worship Team oppkjemt. Un ekj well een poa Dinja haben, dee sellen doonen. Hia sent junge Menschen vondoag, waut doa horchen doonen. Un junt es Dinja passieet, waut nich mol to 80 Joa Menschen soo passieren. Jie haben aul Dinja jeseenen un jedonen, waut oole Menschen, waut wie kjeenmol jemoakt wieren toom seenen un doonen, waut wie nich jemoakt wieren toom läwen. Hia sent Couples bennen vondoag. Gott well haben, daut jie sellen een feinet, befriedet Läwen haben. Okay? Un jie sellen aundre Couples halpen to heelen un to läwen. Jie sellen een Väabilt sennen fa aundre. Oba jie vestäakjen junt eenswua, because jie sent wee jedonen worden. De Weedoag, waut jie sent derchjegonen, dee haben junt vesklowt, because jie haben dise Dinja jenomen, jie haben een Fenster om junt jebut. Un daut es nich om junt moaken schuldich, sondern daut es om de Woarheit un de Wichtje oppwiesen. Oba daut es nich, wäa Gott well haben, du sust sennen. Un daut es nich, wäa Gott well haben, du sust bliewen. Gott well haben, du sust een opnet, frieet Hoat haben. Nu, waut mie aunjeit to doonen fa junt vondoag es, ekj well fa junt bäden, met junt toop bäden. Oba ea jie daut doonen, wudd ekj jleichen, daut jie wudden june Henj beid opmoaken. Just dit. Okay? Moakt dee mol too. Dit es waut wie eenjemol jedonen haben met de Weedoag, waut Menschen ons jedonen haben. Dit es woo wie eenjemol faustjehoolen haben aun de beleidigde Dinja. Un daut es kjeen Magic bennen, wan du diene Henj opmoakst. Oba wan du diene Henj opmoakst, dan meent daut en dien Hoat soo, daut du best wellich, dee Weedoag loos-to-loten, waut die daut gaunz domste jedonen haben, waut Menschen to die jedonen haben. Best wellich? Best reed? Moak diene Uagen wellich too. En de näakjste poa Minuten wudd ekj die Moot moaken, moak diene Henj beid op un dan saj to Gott: Hia sent de Weedoag, waut ekj schwoa kaun loosloten. Moak diene Henj op. Un saj to Gott: Hia sent de Weedoag, aun waut ekj lang hab faustjehoolen. Hia sent de Weedoag, waut mien Maun ooda miene Fru ooda miene Elren ooda mien Schoolliera, waut Menschen mie jedonen haben. Hia sent de Weedoag, met waut aundre Kjoakjen mie haben wee jedonen ooda dise Kjoakj mie wee jedonen. Hia sent de Weedoag, waut ekj vondoag ver die brinj. Un en Jesus sienen Nomen bäd ekj, daut du woascht komen met dän Heiljen Jeist un du woascht de Jefeelungen von Rejection, von Veachtunk, de Jefeelungen von Beleidigung, de Jefeelungen von Bettanis tweibräakjen, Jesus. Wie komen met Krauft, met Autoritäten, un wie wellen haben, du saust daut doonen, because wie selfst kjennen daut nich. Wie haben lang jeprooft, wie haben lang jewult, oba wie brinjen daut nich foadich. Un vondoag best du hia met dän Heiljen Jeist un du woascht Jefenkjnisse tweibräakjen un du woascht friesaten. Un derch daut Bloot, waut du aum Kjriez vegoten hast, un derch dien Kjarpa loten tweibräakjen, Jesus, hast du daut mäajlich jemoakt, daut ons Hoat kaun jeheelt woaren. Un ekj bäd, daut jieda eena, waut hia vondoag es, krakjt nu woo kjlien ooda woo groot, ooda woo groot ooda woo kjlien de Dinja sent, waut ons jeworden sent, daut du ons woascht halpen, frie to woaren doavon. Ekj dank die, Jesus, un ekj bäd, daut du ons woascht halpen, daut wie ons woaren lieren to vejäwen un loos-to-loten, un daut wie die woaren aunbäden, aus ons daut jankat ooda nich, daut wie woaren die lowen un priesen fa de Dinja, waut du jedonen hast, Gott. Dankscheen fa hia met ons to sennen derch dän Heiljen Jeist. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.